Chibai, Takchapa inkuante. A hung tung ding December 29, kum 2021, Nilaini leh Takchapa United Football Club Bualin in SSPP Platinum Jubilee Football Tournament Champion Cup hi thupi tak a lak ding a vaihawm ahi. Zia hun ah hin hung pang ngei dingin ngaina tak in chial ahi.